Bon dia, nos tin special guest den cas. Con a bay introduci bo mes pa esnan Ah, cu no buenos sa ken dias. bo ta. Pone mic un tiki cerca pa bo si. Bo cerca. Yes. Con bay? Yes. Bon dia y en alegria con Bon dia. bay cu boso. Bo tin, Ah, bo tin, nos bo tin bueno. hulandes. Nos ta ahí. Di hulandes. Perfecto. A mi Bon que siña dia. kooi. Bo tin cu siña mi kooi. Introduci bo mes. Wel, mi nomber ta Mijanu Tromp. Awe mi ta kinan eigenlijk pa Creando Futuronan. Di parti Counter Narratives ku ta un di e partnernan lokal ku ta tresiendo esaki pa nos hóbennan di Aruba. Oh wow. Kiko ta? What's going on? Wel, Creando Futuronan e ta un programa nobo. Dus e ta un programa di tayer i mentorship den kultura, diseño i pensamentu krítiko pa e hóbennan na Aruba. Esaki ta wòrdu finansiá dor di Stimuleringsfond i organisá pa Radical Data. Radical Data ta basá na Hulanda. Awe mes nan ta biahando Yegando nos dushi a isla pa comparti esaki cu nos, cu nos local partnersnan. Dus manera mi a bisa, ami di Counter Narratives, tambe Plataforma Aruba, Metabolic Foundation cu kisas boso conoce Kirsty Mathis cu Brunchies Lab. Ah, Kirsty, si, si, si. Si, si, si. Y tambe Afaina de Jong. Dus a base di necesidadnan local, e team lo comparti hermentnan y inspiracion pa imagina futuronan crea pa nos comunidad. Awor break it down pa mi, con e coge ta bai den otro? Con e kiko mucho nan ta haci? Like how, how it's, in, it's interesting. Si, si, si. E ta un programa di cultura y diseño digital Caribense unda nos tin dos diferente focus groups. Okay. Dus nos prome grupo ta Spark, cu ta un grupo di 12 pa 18 aña, y nos tin un grupo Sustain, cu ta 18 pa 30 aña. Nos ta usando e un metodo di educacion kisas alternativo cu nos no ta custuma cune, cu nos ta wak tur hende como un educador. Nos ta wak tur miembro di e programa tin algo importante pa comparti cu nos. Dus nos ta traha riba e principio di everybody is a teacher and everybody has something to learn from each other. Wow, tremendo. Ta Juan Leo Leo sa duna les. Tabata. Eh? Aha. Les i bende webo? No, kompa, wel, ese ta uno. I di dos ta kompa traha bo mes un supermarket. I tambe kompa hasi webonan bon presio. Es un les. Esei ta importante. Un les grandi. Sigur, Di unda sigur. nesesidat ta sali pa bin ku algu asina aki? For, di unda e inisiativa bin? Esaki a bin dor ku nos a wak ku hopi, hopi hobennan òf hopi hendenan ku ta traha den e vèlt di arte i kultura ta wak e nesesidat eigenlijk pa bai primeramente na exterior pa asina nan haya e educacion, e conocemento y e experiencia pa nan bin bek y basa nan mes na Aruba. Awor aki nos como un collaboration kier focus, zoom out di e tulip di Hulanda un poco, anto trece e focus bek riba nos mes, nos mesun cultura, nos mesun hendenan, nos mesun historia, anto pone poder bek den nos man. E na e palabra counter narratives, no? Sí, esei mes ta counter narratives ta loke nos ta hasi ku nos team, ta ku nos di counter narratives ta trahando riba un digital archival map di nos historianan oral ku ta ku ta open tambe pa tur hende. I esaki ta loke nos ta tresiendo pa e hóbennan, e importansia di konta bo mesun storia i ta parti di e narrative ei. Ja. Bon. Duidelijk. Ja, tremendo. Mas duidelijk no por si bo no comprende ko hija. Tremendo. Eh, ta basicamente bo tin ku bin traha akinan na Aruba den industria economico di uh, Oranje. Exacto. O no? I Oranje no ke men na Hulanda, no? No. Esaki ta economia Oranje. Orange economy. Si, bo gente pluga tos kon na otro. Mm, sí, sí, sa pasa. Ja. Dus kon kon e proceso ta bai awor ki nan ta bai sign up of kon e ta? Sí, dus awor ki nos ta den sign up phase ainda pa e Ja. grupo di sustain di 18 pa 30 aña nos ta bai kumsa e djaweps aki. Ta Ok. ta ocho senshon intensivo djamars i djaweps anochi di shete or pa nuebe or. Ok. Um, e laboratorio intensivo di ocho seshon lo tuma lugar na RA, Residencia Artístico Arubano, na Kaya Betico Cruz 110. Kisas bo conoce be New Pharmacy of Gispy's Place, e gebouw lichtblauw net dilanti. Anto pa e sesionnan intensivonan aki participante lo traha riba proyectonan cu ta refleha nan propio realidadnan, imagina futuronan mas husto pa nos islanan y siña con pa construi un espacio cultural sostenibel. Nan lo usa metonan practico cu ta combina storianan personal y tambe e enfoke di Radical Data cu ta riba dissect, Imagine and Create. Anto si participantenan compromete na tur ocho sesion, nan lo wordo paga pa esaki na final. Dus tin un compensation pa e e Young Digital Creatives cu sign up y sign up ta completamente gratis. Wow. Hopi bon so. That's, that's interesante, un compensatie, dus pa motiva. Tremendo. Si, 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 si. Si, vooral door cu nos ta, nos ta pidiendo tambe pa e participantenan di Sustain, cu ta e grupo mas grandi di 18 pa 30, co-crea e session di Spark, cu ta esun pa 12 pa 18. Colabora. Nan mester colabora. Einan e, e, como ta bisa, einan e parti di um, teacher being dus you can, you're, you're somebody that learns kan tambe ta bira teacher ta bin aden. Asina mes. Okay, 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 okay. Tremendo. Eh, e kos di apago a gara Juan su atencion. Si Juan participa, Juan tambe lo wòrdu pagá. Scucha ching ching. Sí. Ja, Sí, sowieso. sí, dus ta masha fácil mes pa pa registrá. Bo ta djis manda mi un WhatsApp na 568 9420. Oh, Bo por wow. check out nos website tambe creandofuturonan dot org. E nan tambe tin un very easy button. E ta manda bo direct WhatsApp pa bo comunica cu mi pa bo registra awe mes ainda pa e programa. Pa esun di Spark ainda tin un tiki mas tempo si pa registra. Esey ta 22 di november nos ta cuminsa tres atardi, tres djasabra atardi. Okay. Tambe na cuminsando na Residencia Artistico Arubano. Anto esei ta tres tayer unda partisipantenan lo eksplorá coding kreativo, inteligensia artifisial, retnan di komunikashon, kultura digital i diseño i dor ku esakinan ta mas yòn nan no ta rekerí ningun eksperiensia. Oh wow! So esaki basikamente konektá ku nan por di ta hasi coding i diferente di konan ki na Aruba? Sí, dus awor aki mes Radical Data a kaba ku un proyekto di un aña hopi interesante. Reimagining science fiction, dus applied science fiction, unda nan a bai dig den historianan di nos Global South y nan a trece un proyecto hopi interesante eigenlijk di Chile unda nan ta reimagine internet y con pa conecta na internet. Dus bo por check it out on YouTube. Nan ta splika mas tokante e proyekto ei. Dus ta e e konosementu ei i e toolsnan nan ta bai trese pa nos pa nos kompartí ku nos partisipantenan. Nan ke men oyentenan ke men wong di komo no ta sponsor nan poko kaha di webo ku Ok. algo bo sa. Si, mi bin ku un container di kaha di webo. Ah, Anto e nan tur hende keda kontento. Tambe ta e webo. Si, korekto. Proteina ta bon. Sí. Well, e ta... Tremendo. E, e, e huevo ta hopi proteína, no? Con abo ta haya e motivacion den nos hobennan? Well, Actualmente. Di, Pa join, pa kera así, bo sa, bo mester bam, do you have to drag them? Na, nan mester word un tiki motivá, mi ta kere no tabata claro pa nan cu e ta completamente gratis pa join. Ja. Dus no tin e, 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 Ah, e e barrier barrera. ei, e barrera Ja, ei pa nan. juist. Dus e único barrier ta ku nan tin ku manda mi un WhatsApp na 5689420, introdusí nan mes. Personan ku kier join Sustain, nan ta manda mi un tiki di motivashon di ken nan ta i pakiko nan kier join nos i mi ta registrá nan di biaha. Super fácil. Muy bon. Facilito. I e number ta atrobe? 5689420. Shonan, yes, you heard it. Yes, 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 yes. Interesante taller, workshop. So, saca pa guys. Claro. Don't be scared, don't be scared. Sin miedo, Do sin it. miedo. Sin miedo, sin miedo, sin miedo. Ta Si bo- bo mes un creative, Y como si- ta bisa? Growth. Y si bo conoce un hende, un amigo, un primo, un prima, Correcto. whatever, un sobrino, un nieto. Cu ta interesa di Mandé, mandé. siña y di, y di, y di, como ta bisa, comparti conocemento, sigur, sigur. Yes. Mandé, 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 please, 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 Wak please. cu Aruba progresando, Aruba bayendo dilanti. Asina mes. Yen cos positivo Yen cos nobo. pasando. Yes. Abo por siña, abo por contribuir na Aruba. Comesa a, a Lanta for di sofá i nan a stop e Correcto, floho. a stop floho. Ki te ki dia registracionnan ta habri atrobe? E bo tin te ora ku nos kuminsá. Ok. Dus pa sustain ku nos ta kuminsá djaweps awor dia diestres shetor di anochi. Dus si bo register seis ur i mei i yega ainda shetor, bo Ainda. lo Bo por. por make it, bo por make it, Pa ok. Spark tin te 22 di novèmber pa parti mainta. Pasobra Ok. atardi nos lo kuminsá. Ok. Alright. Dus ta, dus e ta close, mainta ta close. Sí, manera nos kuminsá e ora registrations ta ser. Será. Any last words, any thank yous ku boso ke duna? Mi ta hopi agradecido na na bosonan pa laga mi invitá Ah, danki. pueblo. Paso mi echt you. kier pa e hobennan probechá di e oportunidat ki pa nan. Mi ta super grateful i mi ta super grateful na tur e interes ku pueblo a mustra so far. I mi ta echt spera di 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 wak nan tur einan i kompartí e proyekto final ku boso. Cool. Hopi Thank you bon. very much, Tremendo, Engineer. tremendo. Hopi, hopi, hopi danki. E manera semper, plataforma semper ta habrí. Um, sigur, sigur pa creative, sigur, sigur pa esnan den Orange Economy. Pa bin kinanan, vociferá, kompartí si tin tayer, si tin anything. I i ya, nos ta purba di hasi mas di lo ke ta posibel anto pa pusha e kultura i e awareness, cultural awareness. Sí, claro. I kada ora bo bin na Once Supermarket, nada por nada. Pero eso evento sí por nada. Tremendo. Evento por nada i bo por haya pago na final tambe. Awak, tremendo. Abo, ki dia wan pa abo pa kumpra wan? No, abo paga wan. Shona, mucho mas di Dushi Musica right here on Waves FM. Djis pa Hadi Radio Variety Show. Keda bai mes na sintonia. Au! Bo ta escuchando Djis pa Hari Radio Variety Show. The